Bona nit. Bueno, gràcies per haver-nos convidat a tocar esta nit així. Nosaltres, la veritat és que toquem una mescla el nostre nom és Delta Celta Tot. I hola. Took a stroll on the old log walk. Hey, ah, hey, ah, hey. I met a little girl and we stopped to talk on a grand soft day. Ah, hey. And I asked her, what's a fella to do? What's a girl was like at the ice blue? I'm right.
innocent stranger, my face you'll never see no more. Now there's one more wrong, is that it's giving. I'll meet you home, God's golden shore. He'll meet you home, God's golden shore.
I got my ticket for the long way round. I bought a whiskey for the way, and I sure moonlight some sweet company. And I'm leaving tomorrow, what do you say? When I'm gone, when I'm gone, you're gonna miss me when I'm gone. When I miss me by my head, you're gonna miss me everywhere, but you're gonna miss me when I'm gone. El nostre nom és Delta Celta Top i som Vicente, el banjo i les coses, Maria, mestra del got i del violí, jo soc Celsi, ell és Josep al baix i Cristian a la taula de la ràdio i res. Tenim aquestes coses normals, Facebooks i coses d'això, que ens podeu buscar. De fet, en poques setmanes tornem a tocar per així pel barri i ens podem tornar a veure. I res, moltes gràcies per haver vingut. No tenim res més que prendre-nos ara una cervesa amb vosaltres i comentar la trobada. Moltes gràcies. Moltes gràcies.